Acha, apni la naam ki ase? Habiju. Ki hoisile etia? Moi rasta para ahi thakisile, moi la ama para Huggies lobole moi ke pathai disile. Moi dukan te aha time te rasta te auto ekta para moi ke mota bishi thakishe tate manu. Moi ke dhurina, muk dhurina bitor te ghusabole thakishe. Assam number thakishe gari la. Auto purana. Moi toh moi la dukan la samne te moi khara thaki kena moi la bacha ke Huggies lobole pathaise. Moi yate rukhi thakibo de. Apni khan morom para jai kena Huggies toh anibi koina moi la bacha ke patha toh. Tahan ekjon para hat te dhurise, ekjon para mukh te dhurise, ekjon para theng te dhuri kena gari te utha time te moi chilla piche te tahan chari kena ja laga ase. Mohan, moi kile moi la bacha uthaise koa loge loge sat sat polaise tahan. Olop bi 5 minute bi rukha nai, rukhibi, rukhibi koile bi rukha nai moi ke. Eneka kurise. Moi ke ja time te aro dhumki khilaise, parise koile morai kena chari kena jai jabo eneka koise moi ke. Oh, aru ki manu thakise? Naga manu ase. Manu tu najane? Nai, manu tu ekta bi china jana nai. Oh. Apni la bacha ke dhori na jabole thakise na? Hoi, moi la bacha tu. Etia time kiman ase? Etia time hoise 9:20. Etia 9:20. To kiman baji nishina hoise? Etia 10 minute? 10 minute enekai dhuribi. 10 minute ena hoise na? Hoi. Oh, oh. Thik ase. Etu jaga kote ase? 7 Mile ase, Little Flower School ase, ward number 11 ase. Acha, acha, thik ase. Eneka dhurise, ekjon para eneka dhurise, ekjon para eneka dhurise. To eneka dhura time te ama ekbar bi chilaise tai. Next bar chilabole chance pa nai. To apni to kina dikhise, tai ke sai thakise? Hoi, hoi, moi sai thakise tai ke. Kina kona sai thakise? Moi dukan te rukhi thakisile. Ama, moi yate rukhi ase, apni jabi de, bhoi nakhabi, moi rukhi ase koi kena pathala ase moi. Oh. Osor osor te thakise na? Hoi, osor osor te ase. Manu bi bishi thakise na? Hoi, manu bi bishi thakise. To manu bishi thaka time te nijor kuribole kuri thakise? Hoi. Acha, acha, thik ase. Moi chila piche te manu ula laga ase de, first te manu thaka nai. Acha, acha. Moi chila piche te pura manu ula la ase. Acha, acha, thik ase. Etu dukan malik khan apna jane na, tai ke na? Sob manu jana. Acha, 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 thik ase. Thank you de. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji apni khan opor te bishi important awareness ekta moikhan sob manu, especially Naga manu khan, or yate Chumukedima or Dimapur te boha manu khan opor te etu janai dibole mon thaka karne ene ahi ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Intro part te apni khan short video clip ekta kuntu ama bacha kotha kuri thakise, etu tu apni khan etu pra hi apni khan buji na thakibo ki incident tu happen kuri ase. Etu jua kali rati ase koi ase, porsung rati enai kobi, etu rati happen kura ase koi ase. Bacha ekta tu etu tai khan etia video ke koa nisna, ama pra tai la bhai chutu bacha ekta thaka karne tu Huggies kinibo karne tahan la ghor osor la main road te olai kena etu dukan te jai na ahibi koi kena etu bacha bukhi na kinia na ja pra tu tate pothaisile. Hoile bi etu dukan na pongja age te olop jaga space ase tate. Etu jaga te tu gari Alto ekta, etu Assam registered laga gari ekta thakise koi ase. Tate pra tu manu tinjun nisna nami kena tu taratari nami kena tu etu bacha tu kunuba tu thuri ase, kunuba tu theng te thuri ase, kunuba tu muk te thuri ase koi ase. Eneka kuri kena tu etu bacha kidnap kuri kena etu thuri kena loi jabole takhan plan thakise. Hoile bi luckily etu bacha awaz ekta dibole parise ki, tai la muk te enia bon kura time te ekdam hala kurise, ekbar hi hala kuribo parise. Enia hua time te tai la ama bi sai thaka tu hala kuri kuri kena aha time te tahan karne luck bhal ekta etu bacha la life save kuribo karne pastor ekta etu rati te around 9 eneka te thakise koi ase. So ajikali tu rati te 9, 10 eneka te eni birai moikhan, gorom pra khomabole napare aru olop thanda tu etu rati te hoi jai, etu karne tu Dimapur te thaki hobi, Chumu te thaka hobi, gorom jaga te sob manu etu time te relax kuribole bahar te bi olai ase. So eneka birai time te pastor pra dikhi na tu tai light, tai la side pra torch light khan mari kena ena mara time te mane etu khan tu bacha tu naloi kena jai jaise koina etu khobor etia social media te bi viral hoi ase. Etu karne aji etu video clip opor te apni khan kunuba tu news channel te bi dikhi na thakibo or kunuba clip te viral hua time te etu bi dikhi na thakibo. Hoile bi specially family members khan opor te etu awareness ekta dibole mon ase. Rati hoise koile bacha khan tai khan nichu birabole nadibi or kam de rati de dukan de hobi, dusra jaga de hobi, birabole nadibi. Bishi risk ekta de hoi jai ase. Moi khan chor la company ase koina jokes ekta nisna aru hosa nisna, bike chor kurina polai na jabo aru ekta jaga de pongjai dibo, pongjai dise koile kunuba toh mechanics khan thake etu major de bi number plate change kura khan, engine number change hua khan, noile tai laga design khan change kuri dia khan eninka thake koina moikhan huni thake. Noile Dimapur toh moikhan main town ekta karne puri thaka time de etu jaga de hodai bi manu ke kidnap kura, manu morai dia, missing hua bacha khan specially etu la khobor toh hodai huni na ahi ase. Hoile bi ajikali ki jane tahan bi department ekta nisna hi etu chor khan bi nahua kam kura khan bi enika ase niki bi bhabna kuri ase. Chumu district pa bishi de yate bi bishi jamla enika laga nahua nahua cheez toh happen kuribole shuru kuri ase. Etu karne toh public khan aware kuri lage ki bacha khan ke take care kuribi, especially rasta osor te tahan gari para hi birai dona chor khan hobi, mane enika kidnap kura manu khan toh enika kurina phat thali dibole hisab te ghor te ahi kena toh bishi bhag toh enika kuribo naparo kile koile ghor te toh manu hodai thake. Toh rasta te alone birai na thakile toh tahan karne easy ekta aro bacha khan kidnap kuribole chance bishi ase. Etu incident ekta happen kura time te ama bishi hala kura huni kena etu pastor ekta para bi mane pongji kena etu bacha ekta life save kura dikhibo pari ase. In case etu bacha toh tai ekla thakise, eni imagine kuri sabi, ena hoise koile toh missing report te or kot jaga te hoile bi morai di kena, nohile tahan kot jaga te loi jabole tahan thuribole try kuri ase, etu jaga te hobole thaka laga ase. Etu karne toh sob jaga te etu nisna incident toh mane situation toh mane life save kuribole log napabo pare. So before it's too late, moikhan bi bacha khan te rati te nohile mane kun bi nathaka time te alone narakhi dibo. At the same time, rasta te specially bacha khan toh rati phale toh birabole nadile bhal ase koina viewers khan opor te janai di ase. Nichu nichu hushiar kuri kena bacha khan la opor te moikhan take care kuribo. Aru specially maiki bacha khan karne toh aro bishi risk ekta ase, etu koi thakibole nohoi. Etu karne viewers khan opor te etu toh updates ekta apni khan opor te di di ase, para tak circulate kuri kena Naga manu khan opor te etu toh aware ekta kuri kena rakhile bishi bhal ase koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.